Mul ei ole suuna tuld, ma ei tohi rida vahetada. Võtsid kännu välja maast. Enam kändu pole. Te kaks seal passitega teil ei ole, see on... Moraalne tugi. Vasti kaks.
Ratas tahab rohkem sõita kui sina. Tahab jääda. Who wants to be injured first? Ei, see on nii lamp. Ära, enne räägi midagi. Ära, aga niimoodi kunagi ütle, siis tavaliselt lõpeb halvasti. Käel mu murde värki. Plaan on hea. Kuna sa nii enesekindel oled, siis ma isegi olen nõus telefoni välja võtma. Mul on telefon käes muide. Just saying. No handed, please. Yeah. You are a very good boy. No ei saanud rohkem kaasi anda, no täiesti. I need longer gas wires, more gas. Ei, ummi! No. Alla tagasi. Aga lähebki sinna poole või? Seda ma oskan. Tara on kõik ruudel, tal on kõik mäkki see. Tartus. Jee, Tartus jõe. Kallina mäkki veel. Üha, kitsu!
Keegi võiks survekaga lasta praegu.